sirar video clip yián lot failam. Yián to beci lamba. Te zará Mog hotá buzó, onora yián to buzíba hámaká, ar zará no buzó, ebbe no buzó, ítaró ekkán ekkán óile buzíbo. Añí buzái dibolla furafuri dur, ottú wokto nai hísabe, onoráre baiththá gorí duiyór hotá hoói di. Rohingya ókkolor bagor fuainde zottór maze ei Mog zalem inore de asé andá dud mara dóijje. Goto hailla hóbor to onoráre buzái di. Tuwai tuwai zottór maze, gañthi gañthi tuwai tuwai zottór maze mara dóijje Rohingyar bagor fuainde moidanor maze. Ar dhákottu activist ókkole zottór maze kéñsi felaiyé duniyar lo mozin. Ei Mog bagi ine zottór maze kala, kala, kala goijjil. Iya ki hoó dóijje? Moro tiwe Rohingya Muslim, Rohingya Muslim. Ngaro lakare. Moro ti, ngaro ne atho tuwe nigate. Yakhain lu ne lu pyo rawo, jino yakhain lu mo pyo rawo bia. Moro tiwe ngoro ne atho tu nigate. Moro gu Rohingya Muslim, Musalan subu ge zale lakan re. O, yakhain lu ne ba pyo le lakan re. De hon ne? Hóde tuáñra Rohingya Musolman, tuáñra añárar maze beci deri óite mili aiccíla. Tuáñra loi añára loi biya mocora gorí di. Te muúmikká mili táibolla. Hotá fúnon né? Boubaye hoódde, tuñí muúntu hoódde malla bana. Óre moidanor maze ki ótto hóbor asé né? Boubaye hoódde, boubaye hoódde, buijjó né? Ein muúmikká aró, incállah, biiznillah, fiçar zoriya ín óiye diya. Eto bosór ói no óiye, eto bosór né? Ek dhákottu zettór maze andá dud mara dóijje Rohingyar fuainde. Ar dhákottu activist ókkole zettór maze duniyar uddá átot loi kéñsi felaiyé Mog inore. Iya hári no fare ruwa. Buijjó né? Iya hári no fare, iya Rohingya Muslim subu ge lakare we. Etolla hoóidde bái ain. Fiçar lamat. Fiçar lamat, marar lamat hoóidde. Ze zendilla hoibo hoók goi. Galali goró de ítara galali goró tok goi. Buijjó né? Ham goró de ítara ham goró. Buijjó né? Ar zará activist ókkole duniyar hátot loi duniyar lo mozin ham gorí zar, ítarare Allah borkot douk. Allah mozid toufik douk. Dini dhákottu kéñsa foribo. Mane dhákottu no, dini dhákottu kéñsi fela foribo inore. Ehón né, aijja Rohingya Musolman sobore ge lakare, lakare gore. Buijjó né? Mane zobana hoódde no, muúmikká ze age, hagos sobor nai, officially tará elan gorí diya foribo. Rohingya hoó diba, e decóttiya, guar, dane, thain, lomiyo, en hoiyóre tará mani za foribo, incállah. Tin Bangladecor manúic hodai hotare, Bandorbon elakar maze asé, tarár ziín goru muc ókkol fale, íbar hotáttu buzá zadde, Mog bagi ókkole de asé, ítarar goru muc ín bekkún loi zaiyóre, ítara zogora zogora há féler. Kiyólla eçe Mog bagir adda. Mog bagir training dide fil ókkol bekkún eçe. Eçe átiyar bade kissú nai gor. Eçe maze ekkán hotá hoi, onora fúinnoré hoi no fari. Manúic ibá eno, ar uggwá tikká hotá di, hotá di bái, Allah. Hotá Mog bagir fúañti Rohingya ókkol jurotto asé. Bandorbonor maze training dede eçe. Mog bagir fúañti Rohingya ókkol jurotto asé engor. Tóile hotá yián añára onoráttu buzá foribó. Jurotto asé hoóde Rohingya ín to hono giyan óibo. Añárar sáte hono honodin ói no fare, kiyamotor din ói no fare, ín Mog bagir fúañti. Tóile eçe jurotto asé hoóde manúic ín honnúa óit fare. Añár kiyal motin Arzu Tarzu hoóde ín no neya. Ítarar fúañti jurotto asé hoóde Bangladecor maze ziín Mog bagir adda ókkol asé eçe. Training der hoóde Mog bagir fúañti eçe. Naki Arkanottu aniyóre eçe Mog bagi training der de, yián to gom gorí buzí no farir. Ar Bangladecottu sáñt de dóile inde Arzu bade eçe honó uggwá sáñt no dibo ítarar fúañti. Arzu yar age ítarar fúañti sáñt diyóre asé, uggwá fiça háiyer ar, yián to Rohingyar hodún nojuwan de asé, mari felaiyér ar, Kukulinga de asé, kani kani eçe buzar gai, beimani goijjé de. Te endilla beimani gorí bade zodi Arzu de asé, inor fúañti arbar sáñt der en hoilé, Arzu noóile oinno honó party hámaká óibo. Rohingya ítarar fúañti jurotto asé engor, tarár mani sáñt asé engor. Buijjó né? Zodi Rohingya ókkole ítarar fúañti sáñt diyóre zodi Arkanor zominor maze maramari goittó, lorai goittó zar hoilé hare maribó de eçe? Eçe tohón military nai, maribó de hare? Zendilla yar Rohingya ókkolore de asé, Mog bagi tuwai tuwai mare, zendilla Rohingyare maribó de no de. Mog bagir fúañti miliyóre, Mog bagir fúañti Arkanor zomine zaiyóre Rohingyare maribólla, ítarar fúañti training lodde ar no neya. Yián ekkán beci sinta, báfa sinta gora foribó hotá yián. Onora ekkán yián abbar fúno, no fúno dóile, eçe hotá yián eçe asé. Rohingya, Mog baginor fúañti Rohingya ókkol jurotto asé, en hoór. Yián ekkán beci báfa sinta gora foribó hotá yián. Ó, yedi asé mara ódde forer, maicá forman mara zettót ódde forer, ítara uzu gana maidar gori diba. Toóde asé, ekkana, e hátkana beha hámaha tái zaibo. Aró zodi sairó dhákottí berai surai aró zodi ziín Islami Mahaz buli hoór, RSO buli hoór, ar uggúa ki hoiló, ARA buli hoór, iíne zodi ekka berai surai aró ham goitté, Wáin wáin kuñi ba hóde ibá ariwa. Híine yó zodi ekka berai surai sairó dhákottí mone hoilé ARSA asé de dhákottí no zaiyaré, zikká háñcurota doóine toóine asíya. E Mondur tonor bútotti tútotti góli toliyaré hítara kessú ham goittíya. Ezzon duizon cóhid óile ók buli hoiyaré, leccí buli hoiyaré góliyaré zodi tará yó kessú berai surai ham goitté buliya. Ó Allah, fuçito, fuçito, Hódar hosom. Beci fuçito hín mabala. Toi hítara de, hítarattí de héndilla himmot híyan de naiya. Ar macállah, hás gorí Arakan Rohingya Salvation Army beci himmot ola, beci bagor fuain duniyar mazé. Allaye tarare sóhi salamot rakók. Tará kessú no dhorar, cóhidore yó no dhorar, morare yó no dhorar, duk fare yó no dhorar, nize di asé, zeddúr fare heddúr, zendilla, zeddúr tarattú cókti asé, heddúr cókti loiyaré di asé, tará self defense goré de Arakanor zobinor mazé. Toi añára tarare modot no goillé ar hare goittám? Tarare zon añárattú beci beci kéyal gora foribó. Tarattú hotún ki lage no lage, zene fare héne añárattú musada hámaha foóñsa foribó, modot hámaha foóñsa foribó. Incállah, Mog bagi ókkolottú di asé hámaha honó ekkán gora foribó. Tará añárar majority mazé aiyaré hókumot goríbolla kucíc gorér, héen hoilé yían ói no fare, impossible yían. Te Allaye di asé, ziín aró tinnúa dhái asé, hítararé Allaye sóiyi gánore buzíbolla, ar jozba foida gorí dibolla.